John 14:6. Jisu rui mundawna kakhou sa the, Ai hei chaeng e, nchumhmei e, khatni ringhmei e, apaan rui hamhna ganv khatna sini Apu pam khou guang ngam mak ge. John 14 tuang 6 khou kumna salou the. Jisu ruina Thomas khou sa the, Ai hei chaeng e, nchumhmei e, ringhmei kiu e, twna kum sa e. Apaan rui ramh mak nga Apu pam tang ngam mak ge, tingkauh tei tang ngam mak ge, twna kum sa e. Mi tuang baanv kandih khou rav gayna nai. Thowkumhmei khang Buddha hei rav e tu e, thowkumhmei khang Krishna hei rav e tu e, Mahatma Gandhi hei rav e tu e, Modi hei rav e tu e. Kummei zat ki mi khou tei ringhmei mak khe, tingkauh ta nuhmei tuang chaeng mak e. Kummei zat ki Poubauhmei Jisu Khrista khou na nai e. Tau hei thowkumhmei syan tana kha karav swna bammei ni nai e. Thowkumhmei gay gay sam gaymei tana kha karav swmei nai e. Thowkumhmei ruina puan rai khou na kha karav swna bammei nai e. Thowkumhmei ruina tak tu khou tu tow ramei the, zang tow ramei the, luai the twna karav swna bammei nai e. Kummei zat ki Jisu rui sa e, nang khou sa tuang khe, asei tingmei kha, I am the way, the truth, and the life. No man come unto the Father but by me, twna Jisu Khrista ruina sa the. Apaan rui ramh mak nga thu, Pu pam khou tei tingkauh thangc tei guang tang ngam mak ge, twna Ravguangc lat ruina kum salou e. Kum zaeng khou rui Jisu Khrista khou asei e nang ni lwm tho. Nang paap guay tei kuaklou puni the. Nang tuang paap tei hang ring bam sini, miw bam sini, hei guay tei Ravguangc ruina kuaklou puni the. Poubauhmei Jisu Khrista khou nang asei guang tho. Kum pui thei, kamei nang paap guay ta kuaklouna, nang ta kanac swna laalou puni the. Ai hei biu mak ding e, twna maengmaanmei nac mpouh tei ruina, karana kalam khou thay lana, apu pam khou tei bammei bang nunc tei thu, sabi sa bam mak nga, tak tu liam layna bam e. Kum zan ki ai maanna bam ni the ta, karana thay pat pumei ganv khou, ai Ravguangc nac ding e twmei thay pat pumei ganv, kapu daeng thangc na kamei nzuanna kan the, kapu rui neihlana pamlou kan the, nang ta ni hei tei kumna riulou puni the. Sa e nang guang tho, nang paap guay tei nang confess sw tho, asei khou ruina thau lana, ai latpiu mak nga bammei guay tei, tari kanmei tari kan the, apu le nang kuaklou tho. Mi zat ki, nai bammei tuang panty sansaeng tho, Jisu Khrista ta kiu nzianna, kakhou na kiu lwm lana, ai lung ni the, Ravguangc lat kiu na kapiuna lung ni the, tw nang khou nchunzaenghmei padik puni the. Neihla zaeng gaymei padik puni the. Nzianmei rui padik puni the. Kuakloumei rui padik puni the. Nang neihla zaeng gaymei tuang panty tei mphang puni the. Ravguangc ruina suaihiamlou puni tho.